E luna pa demostrá apresio i gratitut na nos grandinan a jumpstart. Esei ta nifiká ku sèptèmber ta tras di lomba, mañan ku Dios ke promé di òktober ku ta Dia Internashonal pa nos grandinan. Anto Fundashon Nos Grandinan lo bai sigui tur luna ku akshonnan pa asina engradesé e demostrashon di apresio i gratitut na nos grandinan. Nos tin ku yuda hende grandi awe. Nos mester mester hasiel pasobra nos mester ta un ehèmpel pa e generashon nobo ku ta biniendo nos tras. Ok, e generashon nobo ta un generashon ku mentalidat hopi fierce, manera nan ta bisa na ingles. Anto si nos no ta un ehèmpel pa nan awe, e ora ei ta ken ta bai kuida di nos mañan ku Dios ke? P'esei Fundashon Nos Grandinan ta keda boga pa tur gremio duna apresio i gratitut na nos grandinan, bira amigu di nos grandinan, pasobra echo ta ku e grandi ei tambe tabata den bariki su mama, e tambe tabata baby, e tambe tabata mucha, puber, tiener, hoben, adulto, anto awor aki e ta hende grandi. Nos tambe awor aki nos ta adulto, nos ta hoben. Pero echo ta ku e proseso di enbehesimentu ta kuminsá for di ora ku bo ta den barika di bo mama. Ami, ami personal, tin hopi gana pa tin un proseso di rehuvenesementu. Pasobra klaro ku mi tambe ke bai bèk bira mucha kaminda mi no tin responsabilidat. Pero mi sa ku mañan ku Dios ke nos tur ta bai ta e hende grandi, anto hende grandi tin mester di nos. No lubida ku nan a kai den un comfort zone natural. E comfort zone natural ei mas bien ta pasobra nan a atkerí e derecho di penshun. Esei ta nifiká ku e edat ta sigui krese. Tanten ku e edat ta sigui krese, e kurpa ta deteriorá. Dus no nan no ta bin na remarke mas pa trabou. Ni pa hasi fiansa. Ta p'esei nan a kai den un comfort zone. Anto ta p'esei nos grandinan ta e merkado di mas importante ku tin. Aki na Kòrsou nos ta mira mucha komo e merkado di mas importante, mucha ku hóbennan. Ta bèrdat, nan tambe ta importante, pero no mas importante ke grandi, pasobra e lokual ku mucha i hóbennan mester ta bai skol. Bai skol. Nos mester traha riba e parti ei pa nan tin un edukashon, manera nos grandinan tambe a hinka den nos pa nos bai skol, pa nos tin un bon edukashon, pa mañan nos haña trabou, kria nos famia, sigui bira fuerte.